By Mi Franchise. عسلامة وأهلا وسهلا بكم مستمعي Express FM وين ما كنتم، موعدكم الاسبوعي مع عالم ال franchise على radio Express FM من توا حتى لل4 متاع العشية. L'équipe هي بيدها، on change pas une équipe qui gagne. ريم بدوي عياري، اهلا وسهلا بيك، ça va؟ لاباس؟ Alors اليوم une équipe, on va dire, presque à 100% féminine. معنا رانيا منصور في الإخراج، لؤي في الإخراج الرقمي، نرحبوا به، وضيفتنا، هكا علاش اليوم نقول presque 100% féminine، مدام سابرين شناوي، أهلا وسهلا بك، مرحبا. مرحبا، عايشك. يعيشك. لا لا، alors علاش سابرين موجودة بحذانا اليوم؟ على خاطر on va attaquer الحقيقة un sujet qui est assez intéressant واللي يحكيوا عليه الناس الكل، و ce serait bien اليوم وقت اللي نحكيو على ال volet هذايا من l'économie ومن الاقتصاد ان نحاولوا نشوفوا كيفاش ينجم يكون موجود en franchise، على خاطر ينجم يحل برشا بيبان وقت اللي نحكيو على l'économie circulaire وعلى الاقتصاد الدائري. هذايا هو شو معناتها économie circulaire؟ فاش قاعدين نحكيو؟ شنو le projet نتاع سابرين اللي ينجم يكون un projet porteur وقت اللي نقولوا franchise؟ هذا الكل باش نتعرفوا عليه في نصيف ساعه هذه ان شاء الله. Tout de suite البدايه مع Franchise Hotspot. Franchise Hotspot. Alors ريم، وقت اللي نحكيو على une économie circulaire والا اقتصاد دائري، شنو نحكيو؟ Bah, en fait, on parle d'une consommation durable. فيها برشا la notion نتاع ال recyclage, le respect de l'environnement. هذه Gen Z اللي عيطوا لها génération Z جديدة. وفيها aussi plus particulièrement لتونس, on parle du développement des régions. On parle aussi de l'économie معناتها qui emploie les chômeurs diplômés. نحكيو زاد على la lutte contre l'immigration على خاطر c'est souvent des projets qui peuvent être accessibles avec un montant d'investissement ماهوش قوي ياسر، هذاك اللي ديما نحكيو على les idées de franchise avec des petits capitals. وهذه c'est une économie معناتها ce sont des modèles économiques qui sont beaucoup معناتها soutenus par les bailleurs de fonds, في les sociétés civiles زاد les ONG يحبوهم الشركات à travers les RSE. واحنا on parle d'une communauté de gens engagés، معناتها نحكيو ساعات حتى le business model il peut ne pas être optimal, mais نحكيو على une communauté de gens engagés اللي vraiment يصدقوا بال business model هذا, et donc des fois, quitte à payer un peu plus cher le produit, ils peuvent choisir un produit, voilà, un concept sur un autre على خاطر il y a des valeurs partagées qui leur sont personnelles et très importantes. Donc اليوم في تونس زاد فما la dynamique نتاع le contexte culturel, le contexte économique نتاعها. Environnemental également. Environnemental et économique على خاطر bien sûr l'économie circulaire باش تعيش العباد كما قلنا dans les régions. C'est très important de comprendre que راهو la franchise, elle se base sur des concepts solides, sur des concepts éprouvés, et l'économie circulaire, ce sont ces cas d'exemple. Donc أنا je voulais inviter Sabrine parce que je l'avais rencontrée l'année dernière في Tunisia Franchise Show. Elle était venue me parler de son concept. Elle a beaucoup de persévérance, je dois le dire, mais bon, je pense que beaucoup de nos auditeurs يعرفوها et qu'elle n'est plus vraiment à présenter, quoi qu'on va lui laisser le temps de se présenter. Et je trouvais que son projet était très intéressant. خاطر je l'ai vu évoluer en un an. Et aujourd'hui, le challenge, c'est de lui dire: viens nous parler de comment toi tu peux évoluer et comment tu te vois en franchise, franchise. Un autre jour. Voilà, Bah c'est un voilà. cas pratique. Effectivement, donc هذاك علاش حاضره بحذنا سابرين. سابرين، لو كان ساعه من الاول تقدم لنا روحك وتقدم لنا le projet نتاعك، خلينا من بعد نفهموا كيفاش ينجم يكون une bonne franchise، وخلي peut-être que اليوم نجم الامور تتطور هكا rapidement via l'émission. D'accord. Donc, أنا, je suis Sabrine Chenewi. Je suis la gérante et la cofondatrice de la start-up Monsapo. Donc, Monsapo, c'est une green tech. On produit et on commercialise des usines modulaires pour la fabrication des produits ménagers naturels à partir des huiles alimentaires usagées. Voilà، معناتها الزيت زيت المستعمل. المستعمل في Voilà. الكوجينه نتاعنا راهو. Pas vraiment. في الكوجينه également. Oui, mais نحن pas cette usine, elle n'est pas vraiment توا معناتها Elle ne collecte pas. Non, elle n'est pas dirigée pour les ménages. نحن on vise les gros pollueurs. Ah, ça c'est bien. Voilà, les gros pollueurs, c'est-à-dire les grands complexes hôteliers, les complexes les complexes نتاع القضية industriels, Bah voilà. les usines, اللي يعملوا par exemple fast les chicken food. wings, Voilà. etc. Les fast food, Donc, les هذوما chaînes الكل. De restauration, oui. الزيت نتاعهم راهم بعد il peut être. Recyclés. Voilà, en produits ménagers naturels. Exactement. Des produits ménagers معناتها مواد تنظيف منزليه اللي تكون محافظه للبيئه. Exactement. Comment ça? نحن on favorise le recyclage à la source. معناتها il n'y a pas la collecte. معناتها le restaurant ولا l'hôtel ولا حاجه il va pas faire معناتها باش يجي شكون يهز له الزيت نتاعو من بعد يرجعه له. Non. هو c'est lui-même اللي هو باش يحط الزيت نتاعو dans une cuve à côté de la machine. ومن بعد juste باش ينزل على un bouton معناتها واحنا on va lui fournir bien sûr une poudre مش الزيت وحده باش باش يولي produit. Exactement. فما un processus. Voilà. من غير تنقل يعني déjà انتم vous minimisez l'émission de CO2 puisque déjà sur place. Exactement, l'émission de CO2, tout ce qui est les problèmes تاع supply chain liés لل collecte de déchets من عند les collecteurs. وزيد نسهلوا له هو زاد المأمورية اللي هو باش يعمل effort كبير donc de un باش يرسكل زيت القليل نتاعو باش يخرج produit معناتها اللي هو important لل ménage. Deux, c'est un produit اللي هو ما يضرش بال les employés نتاعو وبالعباد اللي تخدم au sein de l'entreprise, aussi les clients اللي هما يجيو عنده, et en plus يحافظ على البيئه. وفما حاجه اخرى اللي هو c'est un produit très économique على خاطر بالماكينه نتاعنا il peut faire des économies entre 40 et 50% en achat des produits ménagers annuels. يعني اليوم وقت اللي نحكيو على des produits ménagers نحكيو على des produits pour tout والا هي la machine هي elle fait sortir لا معناتها نحن توا الستاد اللي انتم اللي نحن فيه توا معناتها on veut développer déjà trois produits essentiels اللي هما liquide vaisselle, liquide multi-usage désinfectant et une lessive. معناتها parce qu'on trouve que c'est ça les produits réellement qui sont utilisés et réutilisés. C'est le basique يعني. Voilà, exactement. Mais par contre نحن معناتها في تونس باش نخرجوا les produits نتاعنا مثال معناتها باش نخرجوهم emballés معناتها باش عندك عندنا une gamme عندنا ماكينه نتاعنا نحن زاده فهمتي نحن نعملوا la collecte مثال من عند les restaurants وكل شيء pour nous et نخرجوا une gamme معناتها de produits اللي هي elle va être vendue, voilà, في ال site نتاعنا et cetera. D'accord, donc هذا هو الفكره وال concept, justement, un concept اللي يعطيكم الصحه déjà معناتها d'avoir pensé à ça انه تحافظ على vraiment les paramètres معناتها الكل موجودين. On peut checker معناتها ال rentabilité, on peut checker l'efficacité de la chose, tout ce qui est environnemental, durabilité, غيره, tout ça c'est bon. Tout est Du bon. Coup, la franchise, comment est-ce que vous voyez ça en franchise? Puisque اليوم انت vous êtes en train de fournir معناتها l'appareil هذايا les hôteliers par exemple ولا غيره. Donc comment est-ce que vous voyez le développement نتاع la start-up نتاعك en franchise? Et là, je vois le développement de la franchise. Déjà, de une, توا نحن on est en train, au stade, اللي نحن on est en train de معناتها protéger l'idée. Déjà, ça, Très c'est important. très Ah oui. Bravo. Voilà. Donc ça, déjà, il faut breveter le concept, l'idée, etc. Dès que, Essentiel. Exactement. Dès que le concept, voilà, l'idée, معناتها, enfin, le produit, il sera breveté, là, on peut commencer, nous, à chercher des franchisés. D'accord. انتم يعني توا اليوم في le brevet نتاع Exactement. La machine et le concept en C'est ça. lui-même. Est-ce que الوقت معناتها برشا خذا وقت والا vous avez انتم مازلتوا فين بديتوا في هو le financement, parcours. Le financement. La recherche de financement, هي اللي elle a pris du temps. Et c'est vraiment ça qui m'a pris le plus de temps. Donc ça, déjà, c'était un parcours de combattant. على خاطر لازم tu es une femme, لازم tu as 28 ans, لازم وقتها à l'époque. C'est toujours jeune. لازم معناتها عامله business وتحكي لهم على الصابون وعلى الماكينات وعلى الواحد لازم فهمت. Donc il y avait plein de paramètres qui disaient non, tu vois, c'est ça. Donc il fallait construire un network, il fallait connaître des gens, il fallait aller frapper à des portes, il Les fallait bailleurs de fonds. Il fallait faire plein, plein, plein. Il fallait faire du self-branding pour que les gens te connaissent, ils connaissent le produit. Donc, il y avait plein, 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 plein d'efforts qui sont vraiment très infimes qu'il fallait faire. On lui donne des conseils en direct. Ben, aïe Sabrine, la première chose, c'est qu'il faut s'assurer que ton business model, il est rentable. Voilà. D'accord. Donc, انتي tu es dans des phases de prototype, توا. Bien sûr, ton modèle va être rentable معناتها au bout de la vente d'un certain nombre معناتها d'unités. أما يلزم par défaut, ton business model est rentable. على خاطر ما تنجم تدخل franchisé معاك لما انت déjà انت بيدك tu es rentable et tu as une marge confortable معناتها à partager. الحاجة الثانية, c'est que le modèle, il doit être correctement duplicable, donc en tout point. كيما انت تسربي les clients نتاعك, il faudrait que ton franchisé, معناتها que tu dupliques le business model pour qu'il y ait la même qualité de produit et de service. وزادة, donc toute la modélisation, le manuel d'opération, من توا تخمم فيه, en même temps que breveter ton propre concept, en même temps que protéger et breveter ton propre concept, معناتها يلزمك تخمم quand tu te développes, c'est de façon structurée avec un manuel d'opération. وتبداه من توا خير ما تبداه من بعد une fois que tu as fait le développement باش تعاود ترجع تخدم عليه. Donc, recherche des bailleurs de fonds, je vois que tu fais les choses très très bien. Aussi, penser à l'internationalisation de ton concept. على خاطر une fois que tu as fait ton proof of concept في تونس, tu vas avoir des opportunités énormes, surtout في le recyclage ou l'économie circulaire, معناتها dans des pays sur le continent. Et اللي هوما, ils sont très demandeurs. وراهو فما des bailleurs de fonds qui sont disposés à financer ce genre de projet pour aller sur d'autres pays. حاجة أخرى, يلزمك من توا tu mets en place tes valeurs, هذم يتحطوا في ال manuel d'opération, tu mets en place tes valeurs وتقول أنا qui je recherche, شكون mon client idéal, هذه نعملوها في ال business plan, mais زاد شكون mon franchisé idéal. Comment أنا je me vois développer mon business plan. Pour le futur franchisé qui serait intéressé de travailler avec toi, d'abord il faudrait lui aussi qu'il s'assure que les valeurs نتاع ال modèle نتاعك, c'est ses valeurs à lui. Partagées. Il s'assure de la sincérité de ton message et de ce que tu fais. على خاطر برشا شركات يجيو derrière des concepts يتخباو. هاني je suis vegan, j'ai de la nourriture végane. هاني je suis pour l'économie circulaire. هاني je suis pour la franchise sociale. ومن تالي en fait, c'est juste un message commercial pour gagner de l'argent. Donc le franchisé شنو يحب يعرف؟ يحب يعرف شنو هو l'impact communautaire avant l'impact financier. D'accord? Ou la sincérité de ton message. و il faut aussi qu'il s'assure qu'il ait, lui, des ressources financières, mais que انت زادة صحيحة financièrement. Allez, على خاطر en étant une start-up, c'est toujours un peu le risque. C'est que dans 5 ans, tu n'existes plus et lui, il aura investi avec toi. والحاجة الثالثة, il faudrait qu'il s'assure que toi et lui, vous soyez bien encadrés par une expertise. على خاطر انت tu commences, tu démarres, donc tu vas être sur un learning curve. Et pour ça, il faut avoir معناتها vraiment des encadrements qui soient. أنا ديما نقول راهو il faut toujours avoir recours aux experts. Ah bah oui, les experts, les Donc ça, avocats ce sont pour préparer le contrat. ce sont هذوما des الكل آه، النقاط اللي حكينا فيهم واللي justement يلزم ديما نعاودوا نذكروا بهم certainement ريم آه، وقت اللي نحكيو على franchise ولا création d'un nouveau réseau justement. Donc اليوم انت آه، آه، صابرين في اللي قالته ريم الكل, est-ce que tu te retrouves? Est-ce que بالنسبه ليك c'est un parcours ولا ال parcours هذايا cheminement. Voilà, ترى فيه réalisable pour toi, pour la start-up نتاعك للفكره نتاعك؟ انا نتعلم زاده. Bien sûr. كيما الناس الكل راهو كلنا قاعدين نتعلموا. Voilà, اليوم. donc réellement, même moi, معناتها, il y avait plein de choses que je savais pas faire il y a 2 ans que je sais faire aujourd'hui. برشا حاجات اللي تحكي فيهم هي فما حاجات ما نعرفهمش, bien sûr, معناتها tout ce qui est franchise, bien sûr, c'est quelque chose que je connais pas du tout, معناتها que je n'ai aucune idée comment ça marche. Donc réellement, comme elle vient de dire, معناتها, on a besoin d'être encadré معناتها, pour pouvoir prendre le chemin. خاطر فما حتى شيء. Par exemple, même maintenant pour le brevet, c'est pas moi qui est en train de rédiger le brevet, c'est Bien sûr. un C'est des expert. spécialistes. Un expert اللي هو معناتها il a fait ses études, c'est sa spécialité. معناتها ساعات العباد نقولوا نحن on maîtrise, mais réellement on ne maîtrise pas tout. Ah, mais en fait, on a besoin de toi en tant que chef d'entreprise pour maîtriser ta vision. Exactement. Et aussi, راهو dans la franchise, c'est toi qui dois décider de l'ADN de ton concept. ومع شكون تحب تخدم. C'est très important. على خاطر le réseau que tu vas développer, c'est ce réseau qui va faire ton succès et qui va faire perdurer ta marque. Donc, انت vraiment, la concentration نتاعك, elle doit être vraiment sur ces points-là. C'est ça. Mais فما حاجة معناتها je pense par rapport à ça, c'est qu'on est en tant que زادة, quand on crée quelque chose, on a vraiment pas besoin, on a très peur de le donner à quelqu'un d'autre. Donc c'est ton bébé en quelque sorte. Mais راهو la franchise, c'est pas forcément quelque chose لازمك تمشي لها directement. معناتها أنا je te conseille de travailler un tout petit peu plus, معناتها de maîtriser ton process, de maîtriser ton proof of concept. Vas-y منال. وانا لهنا باش نتدخل على خاطر احنا ديما نقولوها في Zoom Franchise وانت اللي تقولها وقت اللي نحكيو franchise نحكيو brand نحكيو اسم. Et du coup, اليوم عندك une stratégie peut-être marketing ou commerciale, communication. Bravo Menel. Par rapport à ça والا لا؟ انا اول حاجه خدمت عليها هي ال brand والاسم. انا déjà je viens d'une j'ai une formation de business. J'ai un bachelor en business administration et un master en marketing de la MSB. Donc vraiment, j'ai un parcours business oriented على الاخر. Donc réellement, اللي بديت خدمته من الاول الكل معناتها je me suis trop focalisée sur le branding, sur le اسم. D'ailleurs, الاسم Mon Sapo, j'ai mis je pense un an pour pouvoir le penser, le sortir, etc. C'était pas très facile pour moi parce que c'était très important. Le logo, le logo, انا صورته بيدي معناتها وقتها ذاك ال designer بعثت لي يمكن 1000 propositions انا كل مره نقولها لا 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 لا. Après, bon, finalement, je l'ai dessiné moi-même. Je sais pas du tout dessiner là. Je vraiment راني عمري ما عرفت نصور. À l'aventure entrepreneuriale, on sent que ça lui sort vraiment de لا حاجه هايله معناتها خاطر اليوم justement كيما قلنا الاسم هو ce qui va faire la franchise هذاك هو اللي du moins هذا اللي تعلمته من عند مدام ريمي على مدى Ça va déterminer l'ADN, oui. من Zoom Franchise. وبالتالي justement اليوم le fait انك تخدم على ال marketing انك تخدم على ال commercialisation نتاع اسم ال startup نتاعك ينجم يكون اليوم باب من البيبان اللي c'est bon حليتهم و là où on peut avancer. La preuve, c'est que je la connais. Voilà. Parce qu'elle a fait beaucoup de marketing. Par exemple. Donc هذه نقطة مهمة. Sinon بالنسبة لل كما قالت ريم peut-être que l'installation en réseau ماهيش automatique ولا immédiate ولكن اليوم وقت اللي نحكيو على économie circulaire وقت اللي نحكيو على des idées, les idées, c'est pas ça qui manque. الفايدة انه la persévérance وانه نخدموا عليهم pour justement une résilience تكون efficiente. Et non, en fait, توا معناتها même si j'ai beaucoup de gens qui me parlent sur LinkedIn وكل شيء pour pouvoir prendre la représentation et être des franchisés, etc. Mais tant que أنا اليوم je معناتها réellement كما قلت قبيلك وكل شيء il faut vraiment aussi le brand, c'est important وكل شيء mais اول حاجه معناتها il faut vraiment maîtriser son produit على الاخر معناتها pour que technique. La technique, etc. باش حتى معناتها par exemple انا تو je peux pas servir العالم اجمع معناتها c'est normal ou peut-être ce sera plus facile pour moi d'ailleurs d'avoir des gens qui sont installés quelque part dans le monde qui peuvent eux présenter Mon Sapo et حتى ال value نتاع l'entreprise تعلى وتكبر puisque l'effet de réseau, c'est un multiplicateur معناتها réellement. Un petit conseil, Sabrina أعذر كي تخدم على le développement en réseau, tu as tout à fait raison, il faut maîtriser le côté technique, l'aspect financier de la chose خاطر c'est la pérennité. حاجه اخرى راهو كي تكبر تكبر ديما dans la proximité ما مش انت في تونس وباش تخدم مع حد بعيد برشا على خاطر tu ne pourras ni le contrôler, ni l'aider, ni l'assister, ni techniquement, ni dans son développement de business, و ça va te poser des problèmes logistiques très importants. Donc, ديما كي تكبر, pense à une croissance en escargot, une croissance معناتها mesurée. Voilà. Mais bravo. يعطيك الصحة sincèrement. D'autres concepts, hein, en موجودين. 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 نحييو la dame تاع دبشي. اماني. اماني qui a des دبشوشات, je pense, ما نعرفش كيف يعيطوا. هذيك دبشوشة. دبشوشة, voilà. نحييو زاد Split, le covoiturage على خاطر ils ont aussi, bon, c'est un business model qui gagne de l'argent, en tout cas qui vise à gagner de l'argent, mais derrière il y a aussi l'idée du covoiturage, donc moins de CO2 empreinte utilisé, carbone et empreinte tout. Carbone, etc. Donc il y a beaucoup de projets هكا des jeunes, معناتها ça me fait plaisir de voir des jeunes qui pensent à se développer, donc bravo, allez-y, واحنا on vous soutient. Bien évidemment. ديما كما قلنا حاولوا انه تكون ال démarche نتاعكم واضحه و surtout assistée pas à pas. Voilà, assistée par des experts, des avocats في ال domaine نتاعهم معناتها في ال rédaction نتاع ال contrat وهذا الكل تنجموا تلقاوه راهم بعد en vidéo على خاطر حكينا فيهم نقاط مهمه كيفاش باش تكون en franchise شنو هما les étapes شنو هما الحاجات المهمه اللي يلزمك تعرفهم وقت اللي باش تكون en franchise والا انت. ك franchisé ولا franchiseur، زوز معناتها زوز اطراف، حكينا شنو هما الاستراتيجي اللي يلزمهم ils l'adoptent pas à pas. هذا كل تلقاوه في les vidéos، ال playlist نتاعنا على YouTube Zoom Franchise. Voilà, sinon هذه كانت Franchise Hotspot. احنا باش نمشيو باش نقعدوا toujours في عالم ال franchise، اما باش نحكيو على ال lexique, donc un lexique اللي داخل في ال contrat plus ou moins، وقت اللي نحكيو على la clause de préemption en franchise. شنو معناتها؟ هذا تكتشفوه tout de suite مع ريم. Le lexique de la franchise. ريم. Alors, le droit de préemption, vous allez le trouver dans votre contrat. Et il faut faire très attention. Qu'est-ce que ça veut dire? Ça veut dire en fait que le franchisé, avant de céder ses parts sociales, ولا de vendre, ولا باش يدخل associé جديد معاه, il faut absolument qu'il obtienne l'autorisation du franchiseur. Donc, il faut faire très attention. على خاطر c'est vrai que c'est deux entités juridiquement séparées, mais il n'empêche que vous n'êtes pas tout à fait libre, tant que vous gérez la marque, vous n'êtes pas tout à fait libre de faire ce que vous voulez. Et c'est très important. ساعات العباد ما يقراوش ال contrat، ما يردوش بالهم، ومن بعد كي يحبوا يعملوا حاجه يلقاو رواحهم soit en défaut de contrat, soit يلقاو s'ils relisent le contrat يلقاو رواحهم coincés par un contrat qu'ils n'avaient peut-être pas compris, voilà, dans la précipitation, qui n'avaient pas معناتها ils n'avaient pas fait attention. Et donc, c'est très important. Alors, comment est-ce qu'on peut négocier le droit de préemption? راهو en général, ما تتقلقوش, en général, ce droit, il n'est pas ماهوش باش ينحيه le franchiseur. En tout cas, tout bon franchiseur, un, doit le mettre dans son contrat et deux, ne pas l'enlever. علاه il doit le mettre dans son contrat et ne pas l'enlever? على خاطر si une entité juridique tierce, elle va gérer votre marque, vous avez intérêt à savoir d'abord qui c'est, cette entité juridique, et vous avez intérêt à ne pas avoir ce qu'on appelle des squelettes dans l'armoire. معناتها vous allez faire affaire avec quelqu'un, اللي هو il peut avoir des associés اللي عندهم مشاكل مع المحكمة, voilà, ça peut être des associés qui ne sont pas très crédibles, voilà, عندهم Non surtout solvable peut-être. Moins solvable, voilà, عندهم معناتها une mauvaise réputation, ils sont dans l'économie souterraine, etc. الفلوس مش نظيفة. Donc, et surtout à l'international, c'est très problématique. Oui, j'en avais déjà parlé une fois en vous disant que معناتها les franchises américaines, elles travaillent avec le FBI pour faire des due diligence sur les entreprises à l'international, notamment Amérique, les franchises se développent naturellement sur le Mexique, كيما احنا نمشيو على ليبيا, ou sur le Mexique, il y a beaucoup de cartels de la drogue qui font du recyclage de leur Blanchiment. Voilà, du blanchiment. Et donc, c'est très important de savoir avec qui on fait affaire. Donc, le droit de préemption, ما يلزمكش تنحيه. Par contre, si vous voulez le négocier, ce qui est intéressant, c'est par exemple de donner un pourcentage. Je trouve, voilà, أنا jusqu'à 25%. نجم ندخل شكون تحب معاك في ال capital, mais au-delà de 25%, vous devez demander mon autorisation. Voilà. خاطر 25%, c'est minoritaire, pas de droit de vote. Donc tout est toujours négociable, tout est toujours intelligemment mis en œuvre, mais n'oubliez pas que ce droit de préemption doit exister et qu'il doit être معناتها, appliqué. Voilà, donc ما تنساوش surtout نعاودوها ونقولوها les avocats نتاعكم. Les avocats, Les avocats spécialisés. Voilà. Et dans la stratégie, il faut en discuter avec votre consultant en franchise parce que c'est très important de comprendre pourquoi vous voulez ou vous ne voulez pas faire certaines choses. Voilà. Merci، يعطيك الصحة ريم، شكرا ليك ضيفتنا صابرين، ان شاء الله نتمنى لك كل النجاح justement في ال parcours نتاعك. On croise les doigts pour toi، ما فما حتى اشكال. ان شاء الله المره الجايه تجينا success story. انت de toute façon déjà bravo. احنا حبينا نعملوا entreprendre en franchise avec des cas existants, réels, et on te souhaite vraiment beaucoup de courage et bravo pour ce que tu fais. شكرا لكم الناس الكل، شكرا لكم انتم اللي تبعتونا. موعدنا يكون الاسبوع القادم في نفس التوقيت على Radio Express FM.